Waar komt ie? De Nijverheid. De Nijverheid. 2. Zorg en Vlijt. Zorg en Vlijt op 1. It begjint fan 'e moarn allegear mei de lotting om te bepalen hokker skip foarop komt te lizzen by de start. In drokke start wurdt it, want der dogge genôch dielnimmers mei dit jier, mear as 30 en dat wie in pear jier lyn al wol oars. We hebben een jaar of 5 geleden wel een beetje een probleem gehad met het teruglopend deelnemersaantal. Daar hebben we heel erg hard aan gewerkt. Met name hebben we gewerkt aan het opleiden van nieuwe schippers. En kijken of we een nieuwe generatie jonge mensen bereid konden vinden om dit evenement door te zetten. Dat lijkt gelukt te zijn. Vorig jaar ging het al heel erg goed. Maar toen dachten we, het kan een jaartje zijn. Het gaat dit jaar eigenlijk nog steeds heel erg goed. We hebben een heel mooi deelnemersveld. Goede, sterke schepen. Het zijn er ook ruim genoeg. Het worden er elk jaar meer. Dus op dit moment zijn wij zelf heel erg, kijken we met veel optimisme naar de toekomst. Wat dit hier opvalt is dat in soad skippers dizze protestflaggen yn de mêst ha. Se dogge dat om aksjegroep Don Quichot te stypjen by syn striid tsjin wynmûnen yn de Iselmar. En as je it dan oer wynenerzjy ha, dan komme je wer út by de wedstriid, want de dielnimmers moatte mei help fan de wyn fan A nei B sile. Sûnder motor dus, sa't se dat yn it ferline ek diene. Ik denk dat het deze week een hele spannende strontrace wordt. De wind zal een heel belangrijke factor worden. Het gaat over het algemeen matig tot licht waaien uit zuidelijke richtingen. Maar met name die zuidelijke richtingen ligt het heel erg, kan het in een graad of 10, 20 verschillen of de keuze op van de ene kant rond de ringvaart of de andere kant is. Dus het zal ook de beste schipper en de beste keuze zullen waarschijnlijk gaan winnen dit jaar. De strontrace wurdt kombinearre mei noch in oantal wedstriden. Sa is der ek in race foar beurtskippen en in tradisjonele fiskwedstriid. Foar alle ûnderdielen jildt dat de motor útbliuwt. It evenemint duorret oant en mei freed.